Lebuh hari Sabat, iya datai, baka selama, di Rumah Sembiang. Lalu iya diasuh macha genteran jaku Nabi Isaiah. Roh Tuhan diatu nurun ba aku, laban Iya udah milih aku mai berita manah ke orang seranta. Iya ngasuh aku nusui pengelepas ke orang tangkap, lalu sida ti buta diasuh meda. Sida ti kena perinsa dilepaska, lalu madahka taun endur Tuhan deka ngelepaska nembiak Iya. Landik iya bejaku. Genteran ba Bup Kudus udah dikamatka sehari tu, lebuh kita ninga iya dibacha. Jaku udah dikamat. Tang semina Kristus ulih ngamatka jaku nya. Kati ku kitai nemu? Tentu kita deka nyebut sempama tu ke aku, Lutur nyumanka diri. Kita deka madahka aku, kereja ba menua nuan semua utai nya, munyi ti didinga kami nyadi di Kapernaum. Aku madahka kita, nabi enda kala diterima orang di menua iya empu. Enggau jaku nya, Jesus madahka diri endang Kristus, datai ari Tuhan, dianjung nebus nembiak Iya. Orang Judah enggai nerima Iya nyadi Kristus. Sida berunding muai Iya ke dalam darung, tang Iya bejalai nyelepak bala mayuh, lalu rari ke bukai.